Halo teman-teman, di video kali ini saya akan membahas tentang cara mengobati ayam yang terjangkit penyakit ngorok. Sebutan ngorok ini merupakan jenis penyakit yang pada umumnya menjangkit ternak jenis unggas. Banyak juga yang mengenal penyakit ngorok ini dengan istilah flu atau pilek pada unggas. Penyakit ini pada umumnya menyerang sistem pernapasan pada ayam, sehingga pada saat ayam bernafas akan menimbulkan bunyi khas seperti ngorok yang mengganggu sistem respirasinya atau sistem yang terdiri dari organ dan struktur-struktur lain yang digunakan untuk pertukaran gas pada hewan dan juga tumbuhan. Kebanyakan ngorok menyerang pada ayam saat pergantian musim atau pergantian cuaca, seperti dari panas ke musim hujan atau sebaliknya dari musim hujan ke musim panas. Terus apa obat untuk mengatasi ayam ngorok? Di sini saya menggunakan obat berupa bawang putih karena di bawang putih bersifat antibakteri dan antiinflamasi. Meskipun bawang putih cukup terkenal sebagai bahan pelengkap masakan alias bumbu dapur, namun siapa sangka jika bawang putih bisa menjadi obat alternatif mengatasi ngorok pada ayam. Selain itu, zat antiinflamasi atau anti peradangan juga berperan mengatasi lendir yang muncul akibat dari radang. Berikut adalah langkah mengolah bawang putih untuk menjadi obat dalam mengatasi ayam ngorok. Langkah yang pertama, teman-teman harus menyiapkan bawang putih, kemudian parutlah bawang putih tersebut. Jika sudah diparut, ambil sari dari bawang putih. Campurkan dengan sedikit air hangat. Lalu sebelum diminumkan ke ayam ngorok, sebaiknya ayam tersebut dikoroki terlebih dahulu. Ini bertujuan agar lendir-lendir di tenggorokan ayam dapat berkurang. Setelah ayam dikoroki, minumkanlah obat ini ke ayam teman-teman yang terjangkit ngorok. Lakukanlah treatment ini secara rutin, yaitu pada pagi hari atau sore hari sebelum ayam istirahat. Saya harap kita akan kembali lagi di kesempatan lain pada channel yang sama dalam membahas seputar hewan ternak, khususnya ayam aduan. Jangan lupa komen jika ada yang mau ditanyakan. Saya akan berusaha menjawabnya satu persatu dengan pengalaman saya pribadi dan juga pelajaran dari channel-channel lain. Terima kasih pada teman-teman yang telah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan video-video seru seputar hewan ternak dari channel